Bia kä mal kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ baro pal piny bi kɔn ruac jɛn lɛ rɔɔdɛ rɛy kä Gambela kä kɛm ni tin kɔn ti Nuɛr ti kɛ thin banɛ kɛ liŋ. Mi ji̱ ram jadid kä jɛn channel bi go̱r ji̱n bi subscribe kiɛ bi nyuak ni ti kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö bi lɛr ti bi kulɛ cop gua̱th ni tin kɔn tin go̱r kɔn kɛ dee kɛ wä thi̱n. Kɛ ɣöö dee kɔn ti kɛ ŋäc mi ro̱ŋ kɛ tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn kä Nuɛri wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ca dhol mi tɔt bɛr ɛ bɛr kä kɛm piny du thiaŋ a jɛn dan banɛ liŋ ɛn lɛr mɛni. Ruac jɛn ca lat ɛ Nuɛri tin te kä kɛm, ca dhɔl Nuɛri mi tɔt kiɛ ŋuɛ̈t mi tɔt ca jɛ bɛr ɛ bɛr. Ɛ ŋuɛ̈t mi tɔt ɛlɔ̱ŋ ɛn gua̱a̱th ɛn ba̱r ji̱ thi̱n ca bɛr gua̱a̱th ɛ wä kä ji̱ dɛmɛ, cɛ li̱pdɛ kɛnɛ kawdɛ cɛ kɛ dhɔ̱ŋ nhial. Ca lat ɛnɔnɔ ɛn ni tin kɔn tin lɛm ni kɛn rɛy wec kä pinydu kiɛ gua̱thdan ɛn te nɛ kɔn thi̱n kä kɛm. Ɛn nɔmɔ tuɔɔk ɛ thiaŋ kɛ wäär. Ɛn täämɛ jaat tetdä UN duel wal kä pinydu ca lat ɛn ɣöö ɛ ba̱r mi di̱i̱t kä nath tin ci ruac duŋni ɣöö ŋotdɛ yiëë. Alo ŋotdɛ yiëë ɛn gatdan ɛn tɔɔrɛ ca bɛr. Ca lat ɣöö go̱rkɛ duɔ̱ɔ̱p in dee naŋ duel wal kɛ jɛ kä Gambɛl duŋdɛ ɣöö kɛ riɛk in tuɔɔk dee duɔ̱pni guic kɛ jɛ ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee wä moc kɛ riɛk dee duɔ̱ɔ̱p. Ce̱tkɛ mɛn cia ŋa̱c ɛn ɣöö kɛn ji̱ tɛ̈r na̱k kɛ Nuääri dee duɔ̱ɔ̱p. Dee ni Ethiopia tin te ɛn wi̱ni gaŋ kɛn ji̱ kɛm ɛ pa̱ny duŋni ɣöö na̱n kɛn kɛ gua̱a̱th ɛn thieek kɛ kɛm. Kä gaŋ kɛn ɛ gua̱a̱k kɛl ɛn ɛmɛ go̱o̱rɛ Nuääri diaal tin te kɛ liŋ kɛ UN kɛ ɣöö dee kɛ ruac kɛ kɛ ce̱tkɛ kua̱r Nuääri ɛn kɔn te gua̱n thi gööl. Kɛ ɣöö ɛn ɣöö mi cuc na la tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mi mɔ ba luäk ba jɛ thöp kɛ jɛ. Ɛn UN ɛŋu guic ɛmɔ mi na̱k kɛ refugee ni ciaŋ, ni tin kɔn tin la ji̱ tɛ̈riɛn kä ci kumɛ thilɛ mi laarɛ ba raan näk thilɛ mi ba lat. Ɛn ɛmɛ derɛ ku la riɛk mi teedi kiɛ riɛk mi pekdi. Ɛn ɣöö dee Nuääri dee kɛ tëk derɛ jiääk cɛ dee jiääk. Go̱rɛ jɛ kɛ nɛy ti kɔn tin te kɛ liŋ kɛ nɛy ti kɔn tin la ji̱ UN, dee kɛ ruac ɛmɔ dee kɛn guic ɣöö dee kɛn la lɛt. Ɛn ŋuɛ̈t ɛn ca bɛr ɛ bar mi di̱i̱t, ɛn bar ɛ ca bɛr kɛ jɛ ji̱ rɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Ca wee ɛ bar mi di̱i̱t pa̱ny. Kä jɛn ɛ ŋuɛ̈t mi tɔt ɛ cäŋ ca jɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r wä mi derɛ duɔ̱ɔ̱r derɛ la̱t kɛ jɛ cɛ dee luäŋ kɛ ka̱p. Ɛnɔ jɛn ɛn täämɛ ja̱ rɛy duël wal kä pinydu, kua kui̱ni jɛ ɣöö dɔ̱ŋ kä jɛn gua̱r run waŋ ɛmɛ dɔ̱ŋ mi ram mi dee naŋ rɛy wec kä Gambɛlɛ ŋotdɛ ka̱n ɛn lat. Duŋni ɣöö ca lat ɣöö ba jɛ gui̱l kɛ kui̱ kä mɛndan ɛn tëë thi̱n kiɛ riɛkdan ɛn tëë thi̱n. Nɛmɛ jiɛn i̱ ci rɔɔdɛ la̱t thiaŋ gua̱a̱th ɛn gaŋnɛ kɔn gaŋ rɔ̱diɛn thi̱n cu ji̱ tɛ̈r cu kɛn a cu mul kä kɛ ɣöö kɛn di̱p kɛn i̱ wen tekɛ thi̱n. Cäŋ ni mëë ca tha̱a̱ŋdiɛn kɛ cäŋ dɛr ca kɛ luɔc jɔk ɛ kumɛ rɛy wec kä pinydu. Kɛ ɣöö cia jɛ ŋa̱c ɣöö tëëkɛ thɔrbiɛl ti ji̱ jiɛɛn kä Dima ti go̱r ɔ dɔ̱ŋ dee Nuäär dee kɛn kɔ nak piny kä kɛmni. Ɛ wa cu kumɛ kɛ cu luɔc jɔk. Cäŋ ni mɛn ca luɔc jɔk cikɛ ben kä mɛc ci kɛn bi biɛm, ci kɛn ŋuɛ̈t ɛmɔ ci kɛn moc kɛ riɛk. Ɛn gat Nuäär ɛmɔ ci kɛn moc kɛ riɛk kä cu kɛ rɔ̱diɛn cu bar. Nɔmɔ jɛn dan ɛn dee yɛn liŋ. Kä mɛn cia liŋ kä social media cɛ lɛt ciɛ ca lat ɣöö to i̱ mac mi dua̱c kɛn i̱ jɛ baŋ kiɛ mac mi yɔ̱r rɔɔdɛ baŋ ciɛ jɛn. La gat a tɔt mɛ jɛn gat dan ca moc kɛ riɛk kɛ ɣöö kɛn tekɛ guic gua̱th ɛ guic kɛ thi̱n. Cu ji̱ tɛ̈r cukɛ cu ben wa cikɛ lɛ jiɛn ɛ mɛ̈th ni cɛ thuɔ̱k cua cu moc kɛ riɛk ɛn gua̱a̱th ɛmɔni. Min cua i̱ ŋuac thi̱n kɛ ɣöö thieekä kä jɛn ɛ thaak diɔ̱k kɛ wäär. Ɛn nɔmɔ jɛ riɛk dan codɛ la̱r ɛ wec ɛn wi̱ni, mi te raan kɛ duɔ̱ɔ̱r mi dɔ̱ŋ derɛ ruac kɛ nɛy ti kɛ jɛ a yɔt. Kä ji̱ kɛm kɛ tin kɔn ti kä pinydu, bia mɛn dan lɛ rɔɔdɛ bia cu liŋ. Na gaŋ rɔ̱diɛn kɛ ɣöö ca na nak a tɔ̱ɔ̱c kɛ la na rɔ̱diɛn ɛ gaŋ. Gua̱ni naath kɛ ɣöö bikɛ rɔ̱diɛn gaŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn go̱r kɔn dee kɔr gaŋ kɛ jɛ. Nɛmɛ jɛ lɛ dan di yɛn liŋ rɛy wec kä Gambɛla kɛ riɛk tin kɔn tuɔɔk kä ji̱ tɛ̈r Nuäär tin kɔn nak kɛ Nuääri kɛ cäŋ kɛnɛ wäär. Nɛmɛ ɛ jɛ thilany mi di̱t ɛlɔ̱ŋ, jɛ lɛ dan di yɛn liŋ nɛmɛ kä Nuer Online TV. Mi go̱ri jɛ bi update kiɛ bi tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn bikɛ liŋ kä Nuer Online TV bi go̱ri ji̱n bi subscribe. Kɛ ɣöö bi ruany tin kɔn in go̱r kɛ dee nuŋ yɛ kiɛ tin der liŋ kɛ thok nɛn ti naath bikɛ cua liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan der kɛ liŋ kɛ jɛ. Ɛ jɛn gua̱th dan dee kɔn pek thi̱n nɛmɛ banɛ mi dɔ̱diɛn banɛ kɛ liŋ kɛ gua̱th ɛn bee mi tëëkɛ mi ci rɔɔdɛ la̱t. Bia tɛm mal.